Tahukah kamu, hujan besar bisa menyebabkan banjir? Kalau hujan deras turun lama sekali, air bisa meluap. Hal pertama, tetap tenang dan jangan panik. Segera cari tempat yang lebih tinggi. Jangan bermain di air banjir ya. Matikan listrik dan jauhkan alat elektronik. Ikuti arahan orang tua dan petugas. Dengan hati-hati, kita bisa tetap aman dari banjir.